naobing, ningshi matailāka. Aja amu ngarāli khayākashi chitheiki kaji zimiksho, amu ngarāli sokhamila, mida, khayot khalang leisālala amu ngarāli phaningungda present sāsālapai, present sāsālapai, ning ngateikhuida, amu ngarāli tuingashitda khuiphungki kaji zimiksho hili nathumna ili atam rākhuimilu da ahor khami hila ili phālāka, phālāka. Iya kachangkhatva, i hi Vareshi kapa Vareshi kana chang kaji marakhali i khalatta khangahān ngai. Ishāvā, hangmati lāngda pastor, pastor, thāda okathui kaji tu iwuili mazangmana. Chieina ina preaching sāki kaji, ina Varewui tui matuiki kaji, i marakhali matakhai. Ili Bible li matuilu kaji hi, iwui ningli marakhali thāda kachikathā church na kaho thangsai. Achālakha 1991 li ina khuwa khali sāshingaida pātaiva, katang tang nehaiva. Aram chili Vareshina phoina sāsāo. Nathumna shāda leira, Zeliangrong, Zeliangrong kaji hi Heraka, Heraka kaji hi malak. Rani Gaidinliuna thānlaga kashoka dharmana, Heraka kaji. Semei phu haophok khavai ram chili Yangkhulen hoi. Phu haolāka, aram phu hili ngavei kathum mangna, zimik shong akha lei, zimiksho shong akha lei, azing shong akha lei. Khu chi tongtingda raipan sākahai. Chi ngaveili rākazang maningla, khangatei apong eina marākapai. Ina MBC wui church kathānabinglila, aram hili i nganai pamda leilaga preaching khanālu da hoi, Ojā Ningwang Moleng rālaga khanishida mazangzangda hāngyo. Ojā ngarānmi rāluishita, ala khanishida mazangzangda hāngyo. Ai, ojā sāpaimana apa, aram hiya khararchan akha sāpaimana. Kachangkhat eina zangda mazangzangmana. Senapatili ithum tamkhuiva father akha, Shillongli tamkhuiva Father Zo akha pamsai. Ina father na pākhuira, aramli pā. Kha aram mazangzangmana da hāngkho, vālu cho. Marāzangzang. Chithāda, ai, masāpaimana, mangazekpaimana. Khumi akhali kathāda, at least ramli hozanglaga khararchan sāsa kaji chieina athum ya. Ithumli thāda untouchable sāda, keiwui eina kashamhao. Saksingli na Saksing ta, i camp kaphung kachuli leisai. Ta, shanao thāda ta. Mashunang pangda chili, thāda aram rālu, marālu, thāda laa sā, laga seihā sā. Naga shipai sāhaoda, athum chi, mari ma, la thāda, kakasham, makasham lengthuda, thāda aram chi, mikthek chi khilai thekalaga, phikasā sā chi. Zingkum akha tangkhai chi thāda henthuiya. Kula mailāk eina, ithumli communist na da hochingda chi phu. Angamiwui ngachaili, ithumli chakshi kapta khuiya, khu Khonoma kaji khu chiwui pastor chi, i shongfali samphang. Chieina kula